Cwestiwn 2. Mae Bethan yn berchen ar gwmni dillad. Mae cofnodion gwerthiant y gorffennol yn dangos bod 30% o'r bobl sy'n dod i mewn i'r siop yn prynu o leiaf un eitem o ddillad. Byddai hi'n offi cynyddu'r gyfrwn o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem. Mae hi'n credu bydd hysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol yn cyflawni hyn. Gydych chi pef fod y gyfrwn o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem o ddillad ar ôl i Bethan hysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol. Meddai ran A, nodwch Rhagdybiaeth y addas i brofi beth mae Bethan yn ei gredu. Felly, cred Bethan yw os dynyddiau hi hysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol, bydd hi'n cynyddu y gyfran o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem o ei siop. Y Rhagdybiaeth nôl yw beth sy'n digwydd yn wreiddiol, ac yn wreiddiol mae 30% o'r bobl sy'n dod i mewn i'r siop yn prynu o leiaf un eitem. Felly mae'r awdybiaeth nôl H0 yn fod P yn hafal i 0.3. Iawn, na fydd yn gosod yn ar y sgrin, felly ein bod yn gallu gweld e. Mae nawr rhaid i ni penderfynu os mae hyn yn prawf un ganffon neu dwy ganffon. Ond hoffi chi i gynyddu y cyfran, felly P i fod yn fwy na 0.3. Felly mae'n prawf un ganffon. Mae'r awdybiaeth arall H1 yn P yn fwy na 0.3. Ar ôl iddi hysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol, mae hi'n ystyried y 50% cyntaf sy'n dod i mewn i'r siop fel hap sample. Mae hi'n asylwi bod 21 ohonyn nhw yn prynu o leiaf un eitem o ddillad. Rhan B. Gwneuwch brawf priodol ar y lefel 5% o'r wyth y cad. Gwneud i'n glir y casgliad y lebethau neu gyrraedd. Hoffwn meddwl am pa dosraniad ydyn yn edrych ar. Mae gan i 50 person, a mae 21 ohonyn nhw yn prynu o leiaf un eitem o ddillad. A gwydd y mae yn wreiddiol y tebygolrwydd o brynu o leiaf un eitem o ddillad o tebygolrwydd o 0.3. Ystyriwn dosraniad binomial lle mae n yn 50. Yni, fydda'n pwynt o'r 50. A mae P yn hafal i 0.3. Gwylwn fod 21 o bobl yn prynu o leiaf un eitem o ddillad. Ni, a bydd yn dod lan nawr beth ni moyn fel ystyried, na fe. Felly, os mae X yw y nifer o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem o ddillad, edrychwn ar binomial lle mae N yn 50, a mae P yn 0.3 y tebygolrwydd gwreiddiol. Ac ar sylwm bod 21 ohonyn nhw yn prynu o leiaf un eitem o ddillad. Felly dyna ein ystadegyn, prawf. Pan ydych yn gwneud prawf lefel o'r wyth y cad, rydym am ddarganfod y tebygolrwydd fod 21 neu'n fwy eithafol yn digwydd. I allu cofio 21 yn y cwestiwn fe. Felly mae rai bod yn fwy eithaf yn bellach. Mae bod yn fwy eithafol yn gorfod bod yn bellach i ffwrdd o'r cymydr. Os mae X yn binomial, 50.3, yna mae'r cymydr yn NP, sef 50 lliosi a 0.3, sy'n 15. Ein arsylwad, felly yw 21, hoffwn gael y gwerth ar sylwyd neu'n fwy eithafol, felly hoffwn feddwl amdano tebygolrwydd o X o fod yn fwy na neu'n hafal i 21. Felly cyfrifwn y tebygolrwydd fod X yn fwy na'n hafal i 21, yn dynyddio y cyfrannell ClassWiz. Felly, troch arno y cyfrannell ClassWiz, a gwaswch menu 7, i roi ni y menu neu opsiynau fel stats neu ystadegaeth yn Gymraeg. A chawn yr arddangosiad yma sy'n rhoi dosraniad normal gwrthdro, dosraniad tebygolrwydd binomial, ond hoffwn gael y ffwythiau dosraniad cronos, felly os sgrolio ni lawr, a sgrolio i lawr cawn hwn, rydym am gael y tebygolrwydd o X o fod yn fwy na'n hafl i 21.
Ond ar y claswys, bydd y dosyn y cronos yn dangos y tebygolrwydd o X o fod yn llai yn hafal i rhywbeth. Felly mae tebygolrwydd o X yn fod yn fwy yn hafal i 21, yn hafal i 1 tynnu y ffwrdd y tebygolrwydd o X yn fod yn llai yn hafal i 20. Felly gosod yn X fel 20, N fel 50, roedd yn y 50, a tebygolrwydd o lwyddiant fel 0.3, yn gwasgu'n hafal i ar ôl pob un. Yn gwasgu'n hafal i eto cael 0.9522 i bedwar lledegol. Felly rydym wedi darganfod bod y tebygolrwydd o X yn llai yn hafal i 20 yn 0.9522. Felly mae'r tebygolrwydd o X yn fwy yn hafal i 21 yn 1 tynnu ffwrdd 0.9522 sy'n 0.0478 sy'n llai yn y 5%. Felly mae yn y 5% eithafol y ddigwydd, felly rydym yn mynd i wrthod H0 a derbyn H1. Yn gwneud hynny, trwy hysbysefu mae nifer o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem o ddillad neu'n fwy wedi cynyddu. Iawn, byddwn yn symud ymlaen i ran C nawr. Lly ran C. Beth arall byddai angen i Bethan ei ystyried er mwyn penderfynu a ddylai hi byrhau ysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol neu beidio? Wel, bydd rhaid iddi ystyried faint yw cost yr ysbysebu i hi. Bydd hi'n wybod beth bydd yr elw mwy, i drio gwrthbwyso hynny yn erbyn y cost o ysbysebu. Felly gallai yna gwneud penderfyniad o beth i'w wneud. Ac eto, gall bod yna unrhyw ffactorau eraill a fyddai wedi bod yn y symbol i roi y mewn ar y pwynt yma. Mae Ali hefyd yn berchen ar gwmni dillad. Ar sawl profiad y gyffynol, mae'n gwybod bod 19% o'r bobl sy'n dod i mewn i'r siop yn prynu o leiaf un eitem y dillad. Mae'n dechrau gwerthu brand newydd y dillad ac mae'n sylwi ar wythnos ganlynol bod 35% o'r bobl yn prynu o leiaf un eitem y dillad. Mae'n gwneud prawf ystadegol gan ddefnyddio'r data hyn ar y Rhagdybiaethau canlynol, lle theta yw cyfran y bobl sy'n prynu o leiaf un eitem y dillad. H0 yw theta yn hafel i 0.29, H1 yw theta yn fwy na 0.29. Rannech, nodwch y gwall sylfaenol ym mhraf ystadegol Ali ac esboniwch beth dylai ei fod wedi'i wneud gan gynnwys Rhagdybiaethau priodol. Felly mae Ali wedi ffurfio Rhagdybiaeth arall yn syliedig ar ei arsylwadau. Ond dylsa Rhagdybiaethau cael ei ffurfio'n annibynnol o'r data. Felly Rhagdybiaeth gwell bydd H0 fel bod theta yn hafli 0.29 a Rhagdybiaeth arall fel bod theta ddim yn hafli 0.29 oherwydd rydym dim ond am ymchwilio i mewn i beth sydd wedi digwydd yn hyn a gweld os oes yna unrhyw gwahaniaeth. Felly edrychwn o brawf 2 gan ffond. Iawn, felly byddwn yn mynd nôl yna i edrych ar ran B. Na ni, felly gallwn edrych ar ran B eto safbwynt gwahanol. Meddai ran B, gwnewch brawf priodol ar y lefel 5% o'r wythacad. Gwnewch yn glir y casgliad dylai Bethan ei gyrraedd. Felly gallwn darganfod y rhanbarth critigol ar gyfer prawf lefel 5% o'r wythacad. A gweld os gallwn darganfod reol penderfynu ar gyfer hynny. Gwyddwn bod X yn binomial 50.0.3. A byddwn jyst yn ysgoffa'n hun o hyn, hynny. Lle X oedd y nifer o bobl sy'n prynu o leiaf un eitem y ddillad. Iawn. A nawr ni'n mynd i gael o lan hwn. Iawn, felly os dynyddio yn binomial cronos ar y claswys, a mewn bynnu i mewn bod X yn 19, N yn 50 a P yn 0.3, yn gwasgu'n hafel i, ro hwn i ni y tebygolrwydd o X yn llan yn hafel 19 fel 0.9152. Golygai hyn fod y tebygolrwydd o X yn fwy yn hafel i 20 yn hafel i 0.0848.
felly dros 8%. Nid yw hyn yn digon bach i fod y rhanbarth critigol, felly os edrychwn eto, os nawr rown i mewn bod x yn 20, n yn 50 a p yn 0.3, yn gwasgu'n hafel i cawn y tebygolrwydd o x yn llawn yn hafel i 20 fel 0.9522, felly mae tebygolrwydd o x yn fwy yn hafel i 21 yn 1 tynnu i ffwrdd 0.9522, sy'n 0.0478. Felly mae hyn o dan y 5%. Trwy hyn, gallu'n reol penderfynu fod os yw x yn 21 neu'n fwy, a fe wnaeth hi ar sylwi 21, felly, na ni, cofio'n y cwestiwn, felly gwyddom yn bod yn gallu gwrthod hy 0 a derbyn hy 1, fod y tebygolrwydd o brynu o leiaf 1 neu'n meddyllar yn fwy na 0.3. Iawn, felly i ddechrau, beth sydd gennym ar y sgrin yw mae gennym siart bar yn dangos tebygolrwyddau unigol ar gyfer rifau gwahanol. Canlyniadau gwahanol, a mae gennym graff cronws fan hyn. Gallwch gweld ein bod wedi casglu y blociau a chroesau, wedi cysgodi y blociau a chroesau ar gyfer y gwerthod o 21-22 hyd at 50. A chynnwch ôl o hynny i'r rhanbarth critigol. Fan hyn rydym wedi gosod llun y dotio gymryd draws i'r ychelen, a meddwl gwerth yma fan hyn i ni, beth yw'r gwerth uwch ben y pwynt yma, hyd at 1. Felly cynnwch ôl o hyn y tebygolrwydd o fwy'n anhafri 21. O yw bod y tebygolrwydd yn adosan y binomial yn 0.3. Fel yn y cwestiwn, a hynny oedd y 30% o bobl yn prynu o leiaf 1 eitem meddyllad beth oedd y sefyllfa gwreiddiol. Fe wnaethon casglu fod yna tystiolaeth ar y lewl 5% o'r ddycad i awgrymu fod hysbysebu ar gyfryngau cymdeithasol wedi cynyddu y cyfran o bobl pwy sy'n prynu o leiaf 1 eitem meddyllad. A beth ydy hyn yn golygu bod y lefel 5% o'r ddycad yn golygu bod cyfanswm ar wynebedd y barau yma fan hyn. Felly byddai'n pwyntio'n y mas nawr, felly bydd cyfanswm ar wynebedd y bara yma fan hyn. Mynd nhw. Yn ogystal â rai dibwys yma mynd lan hyd at 50, mae'r holl bar o 21 ac ymlaen yn adio lan, yn adio i lai na 5%. A gallwn gweld hynny fan hyn ein bod yn adio i 0.0478. A'r casgliad fod yn digon o dystiolaeth fod hyn yn digon anabygol o ddigwydd pam y pan 0.3. Ar y lefel 5% o'r ddacad i awgrymu gall pa fod wedi cynyddu. Bydd ydyn yn mynd i edrych ar nawr yw rydyn yn mynd i ychwanegu mewn dosraniad arall. Felly yn wir sydd ar tebygolrwydd newidiol pwy gall yn dangos yn dynyddio y sleidwr. Os oeddwn ni symud y tebygolrwydd i fyny at 0.31, a gallwn gweld, a gallwn diffodd y 0.0478 gwreiddiol. Gallwn gweld nawr bod y tebygolrwydd yn 0.0657 o gael 21 neu'n fwy. Nawr mae hynny y tu fas i'r ymrediad 5%. Felly os oedd y canran gwreiddiol o bobl yn 31%, yna byddwn wedi casglu fod nid oes yna digon o dystiolaeth i wrthod hy 0. Dygosa hyn gall yr ymylon yn y fath yma o sefyllfa fod yn fach iawn. Os gwythio ni fyny'n fwy, dwedwn ni 0.35. Felly byddwn newid y sleidwr eto nawr. A yna os oedd yn 35%, yna'n bendant byddwn ddim wedi gallu gwrthod yr Rhagdybiaeth 0. Ni am pwynto i'r rif newydd fan hyn. Mae'n werth meddwl am hyn yn hermau rifau. Os awn nhw'n ôl i 0.31 eto, cofio fod y 30% o 50, pwy oedd y 50% cyntaf yn wnaeth i ystyried ar gyfer yr olwg,
Credaf meddai yn y cwestiwn bydd hynny'n 15 o bobl, nawr bydd 21 allan yn 50 yn 42%. Os oedd gen yn tebygolrwydd 0.31 gyda 50 o bobl, yna bydd hynny wedi bod y cynlyniad os oedd 15 a hanner o bobl wedi prynu rhywbeth. Bydd 15 a hanner o bobl ddim yn prynu unrhyw beth oherwydd mae hanner o bobl ddim yn prynu bethau. Ond, os awn ni 0.32, yna ni, a byddai'n synnywyd y sleidr eto. Wedyn, yn y lle syna wedyn, bydd hynny wedyn yn 16 o bobl. Iawn, felly, dyna newid y sleidwyr i chi weld yn gwladwy hefyd. Ni. Felly, beth wedi'r nawr? Am fod hynny'n lannu 8% neu bron 9% am 0.0882, yw os oedd y cyfron gwreiddiol yn 16 allan o'r 50, yna bydd cynnydd i 21 heb fod yn yr 8 y cawl ar y lefel 5%. Dwi'n dweud hwnna wrtho mewn fod yn cwestiwn a chi bwyswyd yn ofalus, ond agosau hyn hefyd caiff y sefyllfaidd yma eu chi bwyswyd yn ofalus. Ond y gobaith yw, trwy cael edrych ar y graffiau beth yn digwydd ar osyniadau, gallwch gweld beth mae'n golygu. Felly, ar 0.3 mae'r tebygolrwydd ynni, felly ni'n symud y lawr i 0.3 yn ynni. Felly ar 0.3 mae tebygolrwydd yn cronos o 21 neu'n fwy. Yn llain y 5%. A felly credwn ni fod yn anebygol ar y lefel o'r wyth y cad yma bydd y tebygolrwydd yn 0.3 a mae yna tystiolaeth i awgrymu fod yr hysbysebu wedi ei gynyddu. Ond beth gwelwn wrth i ni symud hyn ar hyd ei ffordd? Chi'n symud y sleidr eto. Yw nid oes angen i ni cynyddu y tebygolrwydd yna lot fawr, er mwyn ei glyniad yr arolwg i heb wedi awgrymu gwrthod yr awgrymiaeth nôl.